Baganti awak, baganti awak. Lopek timbul dulu, lopek timbul. Aduh, kau jalur, Mak, Mak, Mak. Ya, freestyle. Ya, kalantak. Udah terbiasa. Duit ni batagak deh. Iyo. Mak siko tagak. Kok seter ni, guys? Guys, tak ada mai. Apolah kaji Joni tu baik, weh. Apolah, Mak. Apolah kaji Joni. Alah, kicau ni. Awas, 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 awas. Ini dah tu, kan. Malah ni, weh. Betul? Ayo, baliak. Mati dah, baliak, mati lu. Kita masih di bawah. Yo, lah sudah, Pak. Enggak, tengah tu nampak, ya. Dia cari. Macam kutai. Hei, keluar. Ada kasi di ujang. Nah, lah. Lah. Nampak, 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 nak. Jawab saya, kah? Jawab saya, kah? Kau hari setengah tiga hari. Mak kau bantuak patati dah dua, kau je, Mak. Aia kan ada. Kau je, Mak. Jauh sekarang. Pagi je, kena tenang je. Tuan. Gila kaduk ni. Aduh. Anak putu keluar tu. Yo, kada sampai. Dah, ndak bagi dah minta. Padamu ni balap. Lah, lapun tu. Kawan cari juga. Iyo tu pas dulu tu. Mana masuk dalam itu? Sudah Oh, tika. Hah?